Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazid 'ilma. Ahibbai rahimakumullah. Kaifa halukum? هل أنتم في حالة الصحة والعافية في هذا اليوم في هذا الصباح الباكر؟ الحمد لله بخير أستاذ. الله. طيب، نحمد الله تعالى على كل نعم الوافرة نستطيع بها أن نؤدي بعض الواجبات، العبادة الواجبة والنوافل، فبها نرجو من الله تعالى أن يتقبل هذه العبادات. طيب أحبائي في الله رحمكم الله، قبل أن نستمر موضوعنا في هذا الصباح أود أن أتحدث مع بعض الإخوة الموجودة في هذه المجموعة بما تناولنا من الموضوعات السابقة من المحادثات أو الحوارات الجارية والتي تعلمناها بأمس. طيب أخي الكريم محمد محرم، السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. من أين أنت؟ أنا من مدينة مكسر الآن. مكسر، ما شاء الله. أي ساعة الآن هناك؟ الساعة 9 و 9 أو 6؟ الساعة 6 الآن؟ السادسة. نعم أستاذ. نعم، السادسة السادسة. و22. طيب يعني الساعة هناك متقدمة بساعة من يعني فالمبانغ، من جاكرتا، من توقيت جاكرتا. فأهلا بك يا أخي الكريم محمد محرم. نعم. أهلا بك أستاذ. أختنا زهرة. نعم، كيف حالك؟ Alhamdulillah. من أين أنت؟ Jakarta. جاكرتا، إن شاء الله جاكرتا. يعني أنت من مدينة أو من عاصمة إندونيسيا. هل أنت من باندung؟ هذا السؤال يعني. هل أنت من باندung؟ كيف الجواب؟ لا، لا. ثم ماذا؟ أنا من Jakarta. أنا من نعم نعم. هل أنت Palembangiyah؟ لا، أنا من Jakarta. Jakarta. طيب كيف تقولين saya orang Jakarta? Gimana itu bilangnya? Ana
Nah, Gimana? Saya orang Jakarta. enggak tahu. Kalau Muharram tadi gimana? Saya orang Makassar berarti? Muharram. Makassari. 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 Makassar ya. Kalau Oh Jakarta iya, gimana? Muharram. Jakarta. Jakarta. Jakartiu. Iya. Gimana Ukti Zahra? Ada yang bisa membantu? Jakartiwan. Jakarti. Jakarti ya. Jakarta itu sama dengan Indonesia. Jadi di akhirnya ada alifnya ya. Jakarta panjang. Indonesia sama. Kalau Indonesia berarti Jak Indonesiun ya atau Indonesia kalau untuk perempuan. Tetapi nanti misalkan di ujungnya tak marbutoh, ada tak marbutoh, maka tak marbutohnya dihilangkan. Contoh kota Mekah gitu ya. Makkah itu kan ada tak marbutohnya kan. Maka ketika saya orang Mekah berarti Makkiyun. Ana Makkiyun. Tapi kalau perempuan ana Makkiyah. Tetapi di sini ada tak, tapi bukan tak marbutoh kan, Jakarta. Di Jakarti atau Jakartiah. Ya, baik. Cukup ya, insyaallah nanti akan ada kesempatan yang lainnya untuk berlatih insyaallah. Baik. Ahlan bikum ayyuhal ikhwah wal akhwat fi hadhihi al-majmu'ah al-mubarakah insyaallah. Sanabda wa nuwasil darsana insyaallah taala عند الوحدات التي بعدها أو الحوار. طيب تكلمنا في الحوار الأول والثاني عن التحية والسؤال عن الاسم وعن المكان أو عن العنوان. فالآن نأتي إلى الحوار الثالث. طيب كما سبق أقرأ أولا هذا الحوار ثم أنتم تسمعون هذا الحوار. بعد ذلك نطبق الحوار بينكم إن شاء الله. طيب الحوار يجري بين أحمد وبدر. أحمد التحية السلام عليكم. بدر وعليكم السلام. أحمد هذا أخي هو مهندس. بدر أهلا وسهلا. أحمد هذا صديقي هو مهندس. الأخ أهلا وسهلا. أحمد مع السلامة. بدر مع السلامة. أعيد مرة أخرى. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا أخي هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. طيب ننظر إلى الحوار للأخوات أو للتأنيث أو للمؤنث. فما خلاف لذلك إلا بعض الكلمات فقط. هنا بين ندى وهدى. هدى هنا مؤنث لأن الصورة كلها النساء أو الأناس. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه أختي هي طبيبة. أهلا وسهلا. هذه صديقتي هي طالبة. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. طيب هنا أمامنا الصورة الواضحة يعني الأعراب. الأعراب هنا
أربعة أشخاص. كيف هذا الشخص الأول يعرف أخاه وصديقه إلى الآخر؟ يعني هنا أخ أحمد وبدر يتكلمان، وأخ أحمد يعرف بعد أن عرف نفسه إلى الآخر، ثم يعني يعرف أخاه إلى الآخر. هذا أخي هو مدرس. هذا أخي هو مدرس. طيب، يعني له أخ ومهنته التدريس، ويحب الدراسة ويحب التعليم في المدرسة أو في الجامعة، ثم نقول أنه مدرس. مدرس ya, guru. هذا أخي هو مدرس. أخ يعني أخ بالنسبة النسبية. هذا أخي, ini saudaraku, huwa mudarris. Dia seorang guru. Ahlan wa sahlan. Tuh ya, selamat datang. Hada sadiqi. Hada sadiqi min kalimah sadiqun. Sadiqun. Hada sadiqi huwa muhandis. Huwa muhandis. Dia seorang insinyur, muhandis. Mudarris, muhandis. Huna al-mufradat al-jadidah. Fa sadiqun wa akhun. Asl kalimah akhun wa sadiqun. Thumma biziyadah ya للمتكلم هنا. أخي للملكية لأنا. أخي. هذا أخي. هذا أبي مثلا. هذا أمي. وهنا هذا صديقي. صديق هنا للمذكر. صديق للمذكر. أما للمؤنث صديقة. صديقة. كما في المثال أو في الحوار للمؤنث. طيب. هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. السلامة يعني السلامة في السفر مثلا، أو السلامة في العمل. طيب، مع السلامة. لذلك من الممكن أن نقول عند الفراق أو يعني عند بداية العمل فلا بأس به أن نقول مع السلامة يا أخي، مع السلامة، أو في أمان الله عند السفر، مع السلامة. طيب، كذلك في الحوار للمؤنث وجدنا الحوار في المذكر كلمة أخ. أخ للمذكر، وللمؤنث أخت. أخت. طيب، أخت. هذه أختي. أما للمذكر باسم الإشارة هذا. هذا أخي. هذه أختي. طيب، هذا أخي للمذكر. هذه أختي للمؤنث. مثلا هذا قلمي. هذه مدرستي. هذا بيتي. هذه مدرستي أو جامعتي، يعني من الأمثلة. طيب، هي طبيبة. هي طبيبة. هي ضمير للمؤنث. ضمير للمؤنث الغائب أو الغائبة. للمؤنث الغائبة المفردة. Hiya adalah kata ganti untuk orang ketiga mufrad dan muannats. Hiya tabibah. Amma lil mudzakkar huwa. Huwa mudarrisun. Huwa muhandisun. Baik, هذا الفرق بين المذكر والمؤنث. Huna ism al-isyarah wa ad-dhamir. Di sini ada kata tunjuk yakni hadza dan hadhihi, dan juga terdapat dhamir huwa dan hiya. Yang keduanya merupakan
Dhamir untuk orang ketiga, ya, mufrad. Hanya saja huwa adalah untuk mudzakkar, hiya untuk muannas. Taib. Hiya tabibah. Kaifa taqul? Dia laki-laki atau dia dokter laki-laki. Berarti apa? Dia dokter laki-laki. Jadi apa ini? Ada yang tahu? Kalau hiya tabibah, baik, huwa tabibun. Ahsantum. Huwa tabibun. Nah, seperti itu ya. Huwa tabibun. Taib. Hadhihi sadiqati. Hadhihi sadiqati. Akhun wa sadiqun lil mudzakkar. Ukhtun wa sadiqatun lil muannas. Hadhihi sadiqati. Bitta' marbutah fi akhir al-kalimah. Sadiqun lil mudzakkar, sadiqatun lil muannas. Hadhihi sadiqati hiya talibah. Hiya talibah. Talibah murid, ya. Tabibah dokter perempuan. Talibah hatta fil mihna najidu ziyadata at-ta'il marbutah fi akhir al-kalimah. Baik. Asluha madza? Asluha al-mudzakkar. Al-kalimah asluha al-mudzakkar. Tabibun, talibun. Linufarriqa bainal mudzakkari wal muannas. Nuzidu ta'il marbuta fi akhir al-kalimah. Tabibun, thumma tataghayyar al-kalimah ila tabibatun. Tabibatun wa talibun tataghayyar ila kalimah tabibatun. Talibun, talibatun. Murid. Naam. Ahlan wa sahlan. Ma'as salamah. Ma'as salamah. Al-jawab min ma'as salamah ya ma'as salamah. Baik, ma'as salamah. Naam. أريد الآن التطبيق من هذا الحوار للمذكر أولا ثم للمؤنث إن شاء الله. طيب. أريد من أخ منور. ما الأخ محرم. يلا. نعم أستاذ. أسمع صوت الديك. إن شاء الله. تفضل تفضل. أخ منور. هنا الأخ لا بأس. هنا كلمة أخ ممكن يبدل بدر فقط لا بأس. كلمة الأخ. تفضل أخ منور تمثل أحمد وأخ محرم تمثل بدر. تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. هذا أخي هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. يلا ممتاز إن شاء الله. الله يبارك فيكم. طيب للمؤنث أختي فطرياني مع أختي فوزية. boleh? Nah, ya. Ukhti Fitriani atau Fatimah, Nada, Ukhti Fauzia, Huda. Nah, Huda huna taknis ya. Ya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. هذه أختي هي طبيبة. Ahlan wa sahlan. هذه صديقتي هي طالبة. Ahlan wa sahlan. مع السلامة. Ma'as salamah. Baik, enak ya, Huda. Ahlan wa salam semua jawabannya. Baik. Al-an uridu minkum man yurid an yutabbiq al-hiwar min al-hiwar al-awwal thumma tatawassal ila al-hiwar al-thalith ala an tabda
min at-tahiyyah wa tas'al 'anil ism wal makan wa tu'arrif akhaka ma'a mihnati. Ma'a mihnati. Ada yang bisa mencoba ya 2 orang untuk percakapan dari awal sampai ketiga ini ya, tidak harus berurutan, tidak apa-apa, yang jelas nyambung antara pertanyaan dan jawaban. Jika diurutkan lebih afdol dari salam, kemudian menyampaikan kabarnya bagaimana, ya, namanya siapa, dari mana gitu kan. Kemudian lanjut ke sini ke al-hiwar ats-tsalits atau percakapan seputar mihnah atau memperkenalkan saudaranya, memperkenalkan temannya. Gitu. Ini tantangan. Boleh. Siapa yang mau mencoba? 2 orang? Yang ikhwan dulu mungkin. Tayyib, Muharram. Siapa lagi rekannya? Silakan. Ini latihan percakapannya demikian. Ya, tidak ya kalaupun salah nggak apa-apa karena kita latih. Ayo, temannya siapa? Muharram? Kerjanya sembrono. Kalau begini toh, kopi tanpa Siapa yang mau saja, Ustaz? Iya, ini nunggu dulu siapa rekan ini. Siapa? Akhrami, mau coba Akhrami? Atau Akhrami? Taib, iya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min aina an? Ana min Majalengka. Fi Jawal Gharbiyah. Yalah. Ahlan Wa wa ant? sahlan. Wa ana min Madinati Makassar. Sulawesi Al-Junubiyah. Naam. Kaifa haluk? Alhamdulillah bikhair. Wa kaifa haluka ant? Ana bi khairin walhamdulillah. Alhamdulillah. Apa lagi? Terus boleh. Apa lagi, Ustaz? Apa pekerjaan Anda? Boleh. Oh. Hal anta talibun? Nah, Afwan, ait. Atau mudarrisun? Hal anta talib? Naam. Ana talib. Maza? nah, huwa talib. Oh, naam. Aina tadrus? Adrusu fi al-jami'ah PTIK. Oh, Masya Allah, PTIK Jakarta. Naam. Masya Allah, tabarakallah. Wa anta kaifa wa ant ma hiwayatuk? Oh, hiwayati apa ya? Akra'ul Quran. Masya Nah, Allah. Masya Allah. Huwa Muharram huwa imam ya, imam di masjid kabir. Masya Allah. Insyaallah. Al-Ustaz Al-Kibar. Allah Akbar. Nah, Ustaz. Kelas? Yakfi. Tayyib. Kelas. Insyaallah ya. Syukran lakum. Ya, insyaallah ya. Sudah punya bank kosakata sehingga memudahkan untuk percakapan. Tadi Romi sekarang berarti di Jakarta ya, di Lebak Bulus ya, di mana Ciputat ya. Apa di Ciputat ini? Ciputat ya, PTIK. Ya, Lebak Bulus. Lebak Bulus ya? Iya. Wa ana amkuthu au usafiru ahyanan fi Pamulang
Tangerang. طيب الآن ننتقل إلى الأخوات. من تريد من الأخوات أن تطبق هذا الحوار? Boleh silakan yang akhwat untuk praktek percakapan. Insyaallah bisa lebih oke nih. Silakan. Siapa yang mencoba? Ana Ustaz. Baik, Ukti Rina, Aman. Ma'aman. Ana Ustaz. Nantas insyaallah. Baik, yalla. Man? Ummu Hafsah. Ana. Baik. Naam. Ya, silakan. Al-waqtu Bismillah. lakum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ummu Hafsah. Masuk. Ismi Rina Sri Mulyawati. Min Kaifa aina halak anta? ya akhi? Walhamdulillah bil khair. Min aina anta ya Ummu Hafs? Ana min Bekasi Syamaliyah. Wa ant min aina ant? Ana min Majalengka, Jawa Al-Gharbiyah. Anti Jawiyah. La, ana Sundawiyah. Masya Allah. Anti Jawiyah. Min aina min Bekasi? Naam. Sahih. Askunu fi Bekasi. Walakin ana Melayawiyah. Melayawiyah. Fi ay makanin fi Bekasi? Mungkin fi ay Madinah atau Korea masyhur. نعم أنا في مدينة قريب من محطة القطار ثم من قريب أيضا من سماركان أيضا. Masya Allah. Lakin anak belum pernah ya apa itu di Bekasi. إن شاء الله إن شاء الله Allah. ستزورنا هنا فيما بعد. Insya Allah. يا أختي ما مهنتك؟ Anak أو ما mudarrisah. عملك؟ ما عملك؟ ما شاء الله مدرسة. أنا تدرسين؟ Adrusu fil madrasah. لا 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 أين Mutawassithah. تدرسين؟ أنت تدرس. مدرسة صح؟ Naam. Naam. أين تدرسين؟ Ana udarris fil madrasah mutawassithah al-islamiyah. إن شاء Wa aina الله. ta'malina ya ukhti? Hal anti آه، talibah atau mada? أنا ربة البيت فقط. فقط ربة Masya Allah. البيت. إن شاء الله. أريد أن أعرف من أين من أين تدرسين اللغة العربية من قبل؟ Adrusu al-lughah al-arabiyah mada fil madrasah صحيح في mutawassithah, madrasah sanawiyah, wa mungkin fi daurah fi hadhihi daurah. يا الله ممتازة أنت رائعة. Hal tuhibbina al-lughah al-arabiyah? Wa anti mumtazah. أنت تسألينني؟ نعم أنا أحب اللغة العربية. Aina tadrusina? أدرس عبر الشبكة. أدرس عبر الشبكة يعني في مثلا على سبيل المثال في الدورة هكذا مثل هكذا. Iftiradiyah, naam. Laisa wajhan biwajhin. Kaifa? نعم عبر مثلا عبر الزوم هكذا. Naam. Nah, iftiradiyah. Ana aidan ana fi maratan kasira. Syukran Ustaz, mungkin yakfi. Baik, yalla. أمثال يقولون Baik, jazakumullah. Ukhti Rina, Ukhti Ummu Hafs. Ukhti Rina hiya mudarrisah, muallimah fil madrasah mutawassithah Majalengka. Akhrami Majalengka. Sahih? Wala makhta fil istima'. Masyaallah. Baik, Ukhti
أم حفصة الصحيحة يعني أنت ربة البيت أو أنت يعني معلمة أو مدرسة في أحد ربة البيت ما شاء ومعلمة الله. أيضا. معلمة. طيب. معلمة إن شاء الله. طيب بارك الله فيكم. هذا هو التطبيق، كيف تكون هذه المجموعة يعني فرصة للتطبيق ولترقية المهارات الحوار، مهارة الكلام والمحادثات بينكم إن شاء الله. هذه الزيادة المعرفية والزيادة الحوارية إن شاء الله. طيب إن شاء الله نعطي الفرصة للآخرين مع الحوارات القادمة إن شاء الله. طيب ننتقل الآن إلى التمرينات. بعض التمرينات هنا أشار المؤلفون إلى المفردات. المفردات صورية، المفردات الصورية هنا الصورة وكذلك البيان من الصورة. الكلمة أو المفردات الأولى، المفردة الأولى مدرس، مدرس أو نقول معلم، مدرس. مدرس يعني نسبة إلى الدراسة في المدرسة، ولكن المعلم يكون معنى العام، التعليم في المدرسة أو التعليم في المجالس العلمية، المجالس القرآنية. نقول التعليم، التعليم يكون عاما أو أعم من التدريس. والتدريس والتدريس يعني يناسبه المدرسة، لذلك نقول مكان الدراسة مدرسة أو مدرس، مدرس مفعل، ثم على أغلبية استخدام هذه الكلمة تزاد التاء مربوطة مدرسة، مدرسة. مدرسة. هنا مدرس، مدرس أي هو الذي يدرس الطلبة في الفصول أو في المدارس. طيب بعد ذلك طالبة، طالبة يعني صغيرة لم تستخدمي يعني الحجاب أو الجلباب. هي يعني ممكن في المرحلة ابتدائية أو المرحلة ابتدائية من الممكن الطالبة، ولكن من الصح يعني استخدام كلمة طالب. الطالب هنا للمرحلة الجامعية، الطالب للمرحلة الجامعية، طالب الجامعة، طالب الجامعة. أما المرحلة المتوسط، مرحلة متوسطة أو ثانوية، من الأفضل أن نقول تلميذ، تلميذ، تلميذ المدرسة، تلميذ المدرسة. لكن الطالب أغلبية لأكثر استخدام للجامعة، طالب الجامعة وطالبة الجامعة. طيب مدرس، طالبة، ثم طبيبة، طبيبة ya, dokter, طبيبة perempuan. مهندس، مهندس والذي يصور البناء أو يصور الشقة قبل إنشائها أو قبل بنائها. ثم أخ، أخ، ukhtun, akhun saudara laki-laki, ukhtun saudara perempuan atau saudari. Sodiqun sudah tadi ya, teman atau rekan laki-laki. Sodiqatun juga rekan. Sodiqun sidqah, siddiq. Jadi benar-benar rekan yang bisa dipercaya. Sodiqun itu teman akrab ya, teman yang bisa dipercaya. Sehingga dia harus memiliki kepercayaan penuh ya, tanggung jawab, maka sodiqun. Kalau hanya menemani itu sahibun ya, sahibun hanya menemani saja. Tetapi kalau sudah
saling mengenal, kemudian bisa dipercaya, berarti meningkat. Jadi sodiqun, ya, karena dia dapat dipercaya, bisa menjaga amanah, ya, saling kemudian menjaga, misalkan ada hal-hal yang tidak bisa disampaikan di ruang umum, maka dia bisa menyimpannya. Itu sodiqun, dia dipercaya menjadi teman, gitu ya, sodiqun. Kemudian ada isim isyarah, kata tunjuk hada, dan ada kata tunjuk hadihi, sudah ya. Hada menjadi kata tunjuk untuk dekat, ya, mudzakkar, ismul isyarah lil mudzakkar al mufrad al qarib. Jadi isim isyarah untuk menunjuk kepada sesuatu atau orang, ya, yang jarak dekat dengan jarak dekat hanya untuk satu orang saja, dan mudzakkar, mudzakkar atau laki-laki. Kebalikannya adalah hadihi, sama-sama untuk jarak dekat, gitu ya, sama untuk jarak dekat, tapi untuk muannas, ya, untuk muannas. Baik. Kemudian ada isim dhamir, kata ganti. Di sini dihadirkan dua, huwa dan hiya, ya. Huwa dan hiya. Jadi huwa adalah untuk dia laki-laki seorang, sedangkan hiya untuk dia perempuan seorang. Jadi untuk satu orang saja. Baik. Hadhil mufradat tahfazunaha insyaallah fi ma ba'd. Thumma min al-afdal an tursil ilayya al-masmu'at min al-hifz hadhihi al-mufradat min mudarris ila hiya. Min mudarris ila hiya au kull hadhihi al-mufradat fi as-safha. Baik. Huna sil bain al-kalimah was-surah al-munasibah. Sil bain as-surah bain al-kalimah was-surah, sama seperti yang sebelumnya. Bagaimana bisa memadukan bain al-kalimah, antara satu kalimat, satu kata, was-surah dengan surah al-munasibah, yang tepat atau yang cocok. Yang tepat atau yang cocok. Baik, Ukhti Fauziyah. Ukhti Fauziyah. Naam. Ya, gambar nomor 1, di mana yang tepat? Adakah di situ kalimat yang tepat? Talibun. Talibun. Sebelah kiri. Yang perempuan ini apa? Apa dia profesinya? Siswa. Siswa. Yang mana jadinya? Talibun. Talibun. Kalau perempuan jadi apa? Talibatun. Talibatun, ya. Talibatun. Talibatun. Baik. Berarti kita geser, ya. Kalau kemarin warnanya merah, sekarang kita ganti. Sini, ya. Baik. Kemudian satunya berarti ini berarti apa? Mudarrisun. Baik. Lanjut di sampingnya. Yang muannas ini sebagai apa dia? Lanjut, Ukhti Fauziyah. Ya, ini. Yang perempuan jadi apa dia? Ini? Tabibatun. Kalimatnya di bawah ini. Kalimatnya di bawah ini. Sodiqotun atau sodikun yang perempuan ini. Mana yang benar? Mana yang cocok? Sodiqotun. Sodiqotun, ya. Sodiqotun. Baik. Sodiqotun. Seperti ini, ya. Ini berarti yang laki-laki mudzakkar sodikun. Sodikun. Nah, baik. Lanjut bawahnya. Ini. Yang di bawahnya mudarris. Yang mudzakkar jadi apa? Siapa dia? Muhandisun. Muhandisun. Baik, muhandisun. Kemudian yang muannas? Tabibatun. Tabibatun. Ahsan. Terakhir? Sini? Hazihi.
hadihi, hadihi. Kemudian terakhir hada ya. Haza. Ya, seperti itulah kira-kira latihannya. Jadi untuk melatih menyesuaikan antara kata dan gambarnya yang sesuai tentunya ya, yang sesuai. Baik. Ini saja kadang ya ada yang mungkin ya kurang sesuai gambar yang misalkan hada ini kan orang kalau ngeliat gambarnya dia nggak paham gitu kan, apa maksudnya gitu ya. Tapi kemudian ada pembandingnya yaitu hadihi gitu ya, muannats gitu kan. Ya, dia malah nunjuk gitu kan. Jadi kalau isim isyarah kata tunjuk dekat itu adalah yang masih terjangkau gitu ya, terjangkau dengan tangan kita. Misalkan ini masih terjangkau nih ya. Yang laki-laki ini kan ya, artinya masih dekat ya, seperti memperkenalkan dengan hada akhi ya, huwa muhandis. Hada akhi huwa tabib. Ya, hadihi ukhti hiya tabibah misalkan ya. Jadi isim isyarah seperti itu. Jadi kalau sudah menunjuk ya, dengan telunjuk ya berarti itu hitungannya jauh. Kalau jauh berarti dalika atau tilka ya, seperti itu. Baik. Nah, ini dengan suara ya, dengan suara. Jadi antum sebenarnya mendengarkan ini, kemudian di checklist gitu ya, di checklist mana yang sesuai dengan yang antum dengarkan. Karena perintahnya apa? Itu gambarnya telinga gitu ya. Istami' berarti. Istami' thumma du' alamah sahihah fil murabba' al-munasib. Jadi memberikan tanda checklist dari yang Anda dengar ya di kotak ini yang cocok gitu, yang mana gitu kan. Misalkan saya bilang tabib. Tabib misalkan. Atau tabibah ya. Maka pastinya akan di checklist pada gambar yang menunjuk pada tabibah gitu ya. Pada tabibah. Baik. Ada yang sudah punya bukunya secara cetak? Ada ya yang sudah pernah belajar berarti ada ini. Ada ya? Ada bukunya. Nah, baik. Tapi sudah dicontang belum? Kalau sudah berarti ya sudah ya kalau sudah pernah belajar ya. Artinya itu kenapa kemarin saya sampaikan ya, kalau bisa diusahakan punya buku cetaknya gitu ya. Ya atau mungkin di cetak karena di sini ada namanya untuk maharah al-istima' itu di sini. Maharatul istima' gitu ya. Cakapan dalam mendengar itu dimulai dari sini. Sehingga bisa memadukan ya, antara yang didengar dengan gambar dan dicocokkan gitu. Mana kira-kira yang tepat. Baik, sekarang kita balik ya. Sekarang kita balik, perintahnya adalah menyebutkan kata yang sesuai dengan gambarnya. Ya, menyebutkan kata yang sesuai dengan gambarnya. Baik. Akhsyarwan. Akhsyarwan. Ma'ana? Ya Ustaz. Naam. Ahlan. As-surah al-ula. Mada taqul? Gambar pertama ini berbicara tentang apa kira-kira? Yang tepat untuk kalimat itu? Haza. Hada. Hada. Baik. Ada jawaban yang lain? Selain hada? Haza akhi. Hada akhi ya. Karena di situ memperkenalkan ya. Sahih. Hada akhi. Baik. Sedangkan yang sampingnya Akhsyarwan berarti Hadhihi ukhti. hadihi ukhti. Naam, hada akhi, hadihi ukhti. Boleh nggak kita rubah yang lainnya? Ya boleh, asalkan sesuai kan antara mudzakarnya gitu ya. Misalkan
Hadza sodiki misalkan, atau hadhihi sodiqoti, ya boleh saja. Kalau itu nyambung gitu ya, ataupun sesuai. Tayyib. Kemudian as-surah ats-tsaniyah. As-surah ats-tsaniyah. Mada taqul? Tuh, mana Aksharwan tadi? Ya Ustaz. Tafadhal, as-surah ats-tsaniyah. Ini nih, ya ini. Oh iya. Oh apa? Lupa pula. Ini ada laki-laki di sini. Ini ada perempuan. Si anak-anak. Iya, kan. Pelajar tadi Ustaz ya? Pelajar. Ini kalau masih anak-anak apa ini kira-kira ini? Mungkin anak laki-laki atau mungkin anak perempuan, atau bisa juga murid di situ. Murid laki-laki atau murid perempuan ini. Dari yang kita pelajari kira-kira apa itu kalimatnya? Siswa ya. Talibun. Talibun. Talibun mungkin. Ada yang lain mungkin Laki. jawabannya? Ibn. Ibnun. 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 Tapi Nah, belum ada kalimat sebelumnya ya. Belum kita dapat di kalimat ibnun ya. Talibun madrasatun. Talibun. Ya. Talibun. Madrasah. Talibul madrasah. Iya. Talibul madrasah. Ya. Kalau perempuan, talibatul madrasah. Ya. Ya, di sini seragamnya kalau seragam sekolah ini ya. Ya. Seragam sekolah itu ya. Karena sama ya, tapi dia masih di tingkat SD mungkin apa TK gitu ya. Mungkin kalau di Arab nih masih kecil ini ya, kecil ini masih. Ya. Mungkin bisa kita katakan tilmidun atau tilmidatun, tapi kalau dalam materi kita ya bisa juga tolibun atau tolibatun, atau bisa tadi muharram, bisa ibnun atau bintun atau ibnatun gitu ya untuk perempuan. Tapi tadi belum ada kata-kata ibnun kan? Belum kita dapati ya. Atau mungkin dengan isim isyarah ya, hada ya, atau hadihi ya, atau huwa atau hiya juga boleh. Artinya untuk melatih kita ya bagaimana penggunaan antara mudzakkar dan muannas. Baik. Antaqidu ilal ilal ukht. Ibu Ferial. Ahlan wa sahlan. Lam nasma' sautak. Suaranya? Ya? Udah ada suara. Ada. Tes. Halo, belum sampai suaranya? Mungkin ada yang Sampai. Oke, baik. Kaifa haluk? Suaranya ini ya. Apa di saya saja suaranya kurang jelas? Kalau di rekan-rekan ada yang kurang jelas suaranya? Suaranya Ustaz. Kurang ya? Sama berarti. Mungkin jaringan Ustaz. Iya, jaringan. Halo, Bu Ferial? Gangguan ini. Sinyal. Nah, belum sampai suaranya. Nah. Oh, tayyib. Mungkin nanti bisa lanjut ya. Ukhti Zahra, tafadhali. Na'am Ustaz. Yalla, as-surah ats-tsalitsah. Mada taqul? Man huwa? Tolibat. Tolibat.
Mana? Talibun atau talibatun? Yang nomor 2 Ustaz. Ini nih. Tol- Nah, Yang ya, ini. Tolibun. Talibun, ya. Talibun. Bijani biha sampingnya Mudarrisun. mudarrisun, mudarrisun ya. Baik, nomor 4 ini sudah jelas ya, ada tulisnya di sini ya. Misr wa Suria. Ini nama negara ya, Misr dan Suria. Baik, nomor 5 langsung. Nomor 5 surah Al-Khamisah. Lanjut Ustaz Zahra, lanjut. Nomor 5. Ini Ya, ini. Telab. Apa ini? Gambarnya? Tobibun. Tobibun. Yang laki-laki? Iya laki-laki. Ini kan laki-laki ya. Tobibun. Tobibun. Dia pakai helm Tobibun. Ini pakai helm kerja nih kayaknya. Ini apa? Oh, insinyur. Ya, insinyur. Betul. Apa bahasa Arabnya? Muhandisun. Muhandisun. Sampingnya? Tobibat. Tobibatun. Ya. Tobi- Tobibatun. Terakhir. Gambar yang ke-6. Ada. Hada. Akhi. Atau Ada huwa. aki. Huwa ya? Oh, Atau iya huwa. huwa. Ya, huwa sodiki, huwa akhi, misalkan, atau huwa apa itu, muallim atau mudaris ya boleh. Karena ya hampir sama dengan nomor 1 ya sebenarnya. Itu kan sama tuh fotonya. Hanya yang ini di lebih zoomnya ya, dibesarkan ini. Type yang terakhir berarti apa? Bisa hadihi ya, atau hiya gitu ya, atau hiya. Karena tandanya mereka atau dia memberikan isyarah yang jauh gitu ya. Dia gitu kan, atau nanti menggunakan tilka kalau kita sesuaikan dengan gambarnya benar gitu ya. Tapi di situ sebagai simbol saja penggunaan tentang hada, hadihi atau huwa dan hiya. Nah, itu sebenarnya praktiknya adalah mendengarkan gitu ya, mendengarkan, kemudian coba untuk menandai mana kira-kira yang tepat daripada yang didengarkan. Insyaallah untuk berikutnya sofa tasma'una al-musajjalah as-sautiyah thumma tushiru ila as-suwar al-mawjuda fi as-safhat wa yani tusajjim atau tunasib baina as-saut al-masmu' ma'a as-surah al-munasibah insyaallah. Untuk berikutnya ya mungkin sudah bisa dimiliki bukunya ini, maka akan lebih sempurna ya jika pelatihannya adalah nanti antum mendengarkan audionya kemudian diberikan tanda yang tepat daripada gambar-gambar yang ada. Insyaallah ya, walaupun mungkin suaranya suara saya, tetapi itu insyaallah mewakili gitu ya, mewakili daripada gambarnya itu ya. Yang penting adalah jelas insyaallah dari yang antum dengarkan gitu ya. Sama di sini juga seperti itu. Asyir ila surah allati tasma'u ismaha. Ya, asyir ila surah allati tasma'u ismaha. Jadi silakan dipilih gitu kan mana gambar dari yang antum dengarkan gitu. Jadi yang antum dengarkan. Jadi ada alif, ba, jim, ha gitu. Ada kemudian jim, ha, jim dal gitu ya. ABCD ya. Jadi ada 1, 2, 3. Ya, ada 1, 2, 3. Misalkan nanti saya bilang
Misalkan akhun gitu ya. Akhun. Kira-kira yang mana itu? Kalau saya bilang akhun. Ada nggak jawabannya di situ? Akhun. Ada jawabannya? Akhun? Nggak ada akhun di surah ini. Akhun. Saudara laki-laki? Ada di situ? Mungkin alif A, Ustaz. Alif A. Misalkan ya. Insya Allah bisa seperti itu. Nanti latihan-latihannya ya dengan audio ini. Coba nanti saya siapkan ya untuk audionya. Tapi belum kita bisa share untuk pagi hari ini. Insya Allah pada pertemuan berikutnya. Untuk melatih yang jelas, pemahamannya adalah antum bisa fahmul istima' dari kosakata yang sederhana dulu, ya, per kata, kemudian nanti akan ada per kalimah, gitu ya, atau per jumlah, kemudian per paragraf, ya, atau menjadi teks bahasa Arab cerita, gitu ya. Dan itu insya Allah bertahap kita akan pelajari. Kemudian ada namanya mufrodatun idhofiyah. Mufrodatun idhofiyah. Jadi kosakata tambahan. Kosakata tambahan. Jadi kan kita pernah lihat ya di Fahras pada daftar isi min ba'di al-mufrodatil idhofiyah hiya al-adad. Ya, ada angka wahid ila khamsah. Jadi ada angka 1 sampai 5 ya. 1 sampai 5 ini insya Allah bisa ya, sudah paham lah coba 1 sampai 5. Ada wahid, ithnani, thalathatun, arba'atun, khamsatun. Ya situ. Wahidun, ithnani, thalathatun, arba'atun, khamsatun. Sudah jelas, ada kalimahnya, ada gambarnya gitu ya. Itu dari 1 sampai 5 sudah ada gambarnya. Ya, insyaallah. Ya, bolehlah dicoba untuk menyebutkan. Ukhti Fatimah, tafadhali. Tafadhali. Ukhti Fatimah, di Nur Fitriani. Aina? Mawjudah? أخ منور هذا السؤال الأخير إن شاء الله بالنسبة لهذا اللقاء. أخ منور موجود؟ Oh, belum ada? Ukhti Fauzia, boleh silakan. Ukhti Fauzia, iyalah. Silakan sebutkan. As-surah wa al-arqam. Nah, awil adad. Huna? Oh, sil ya. Sil bainal adad ya. Bukan menyebutkan ya. Sil bainal adad wa surah al-munasibah. Huna? Kam? Berapa ini angkanya? Oh, arba'ah. Arba'ah. Aina surah al-munasibah? Mana gambar yang tepat? Berarti mana yang 4 ini? Yang kedua dari sebelah kanan. Huna ya? Sahih. Huna. Baik. Summa? Huna? Kam? Isnan.
اثنان. أين الصورة؟ هنا واضح. Gambar ثم هنا كم؟ khamsah. 5. هنا Yang gambar kelima. هنا. طيب. وهذا Wahid. 1. أين الصورة؟ الصورة الأولى. Yang di صحيح. والأخير أي رقم؟ Salasah. 3. أين الصورة؟ Yang gambar ketiga. الصورة الثالثة. نعم، الصورة الثالثة. طيب، أحسنتم وبارك الله فيكم. هل هناك سؤال قبل أن نختتم هذا اللقاء؟ سنكتفي بهذا. يكفي؟ طيب. Ustaz, mungkin نعم Irina. نعم، silakan. أريد أن أعرف هل هناك يوجد فرق بين الأستاذ مدرس معلم ومربي؟ نعم، هناك الفرق. هذه من بحر العربية. من بحر العربية. العربية بحر لا شاطئ له، أي أن هناك بعض المفردات من معنى واحد، ولكن الاختلاف في الاستخدام، في استخدام هذه الكلمات. الأستاذ، Ustadz itu tidak ada akar katanya ya, dia termasuk isim jamid namanya. Isim jamid artinya ya seperti itulah orang katakan ya, sebagai tanda, sebagai gelar gitu ya. Sebagai gelar akademik, sebagai pengajar, bahkan jika kita lihat itu biasanya itu disimbolkan kepada guru ya, kepada guru, kepada misalkan ustadz itu kalau di jamiah, di universitas, maka diartikan atau sebagai simbol profesor, ustadz itu profesor atau penemu, ilmuwan lah, lebih kepada ilmuwan sebenarnya. Maka biasanya ada disingkat ya, profesor doktor itu dengan alif dan dal. Jadi kalau ada kata ustadz, doktor itu ada alif, alif hamzah gitu ya, titik dal, titik ya. Misalkan Romi Abdul Malik misalkan, maka itu artinya adalah profesor doktor. Jadi sebagai gelar akademik, sebagai gelar akademik. Hanya saja di Indonesia ini dipakai untuk pengajar agama ya, dan dipakai di pesantren ya, karena sudah lazim seperti itu. Tetapi yang jelas adalah ustadz itu sebagai pengajar, tetapi lebih kepada akademik gitu ya, akademik. Kemudian kalau mudaris, muallim tadi sudah ya. Kalau mudaris itu pengajar, tetapi terfokus kepada secara tempatnya terfokus kepada pendidikan formal saja, pendidikan formal. Secara batasan waktunya atau tempatnya gitu ya. Tetapi kalau muallim dia lebih kepada umum, bisa di sekolah, bisa muallim ya. Kemudian bisa di madrasah atau di masjid gitu ya, atau di surau gitu, atau di halqah. Maka itu juga namanya ta'lim atau muallim, orang yang mengajarkan. Itu secara tempatnya atau secara positionnya. Kemudian kalau murabbi itu berarti pengasuh ya, pengasuh. Murabbi, pengasuh, lebih kepada pengajaran, bukan hanya pengajaran akademik ya, materi-materi wawasan, tetapi lebih kepada murabbi secara spiritual gitu ya, membangun kesadaran spiritual, membangun atau mengikuti pola jenjang pendidikan. Jadi kalau misalkan secara prakteknya gitu ya, kalau mudaris itu menyampaikan dari pokok-pokok materi saja yang ingin diajarkan gitu. Diajarkan mudaris. Jadi sekedar itu, menyampaikan transfer ilmu saja.
dan nanti akan meningkat kepada muallim. Ya, muallim itu bagaimana menyampaikan, kemudian memastikan bahwa orang yang kita berikan ilmu itu bisa sampai kepada pemahaman, gitu ya, sampai pada pemahaman. Tetapi tidak melihat proses ataupun kondisi anak tersebut atau kondisi peserta didik, misalkan kalau dalam sekolah. Meningkat pada murabbi, tarbiyah, gitu kan, pendidikan. Pendidikan yang dimana semua aspek itu kemudian diperhatikan, dari kebutuhan akalnya untuk belajar, gitu kan, dari kebutuhan berpikirnya untuk ilmu agama misalkan atau ilmu umum gitu, kemudian ditambah dengan perhatiannya terhadap spiritual. Artinya dia tahu benar dalam mengajar itu, oh kalau anak TK, anak SMP, ya SMA dengan jamiah atau mahasiswa, maka cara pendekatannya pasti berbeda. Sampai seperti itu. Bahkan beliau sadar satu anak dengan anak yang lainnya memiliki tipikal yang berbeda. Sampai seperti itu, dia gali. Nah, itu lebih kepada murabbi. Seperti halnya seorang ibu, ya. Tadi Ukhti Ummu Hafsah Rabbatul Bait kan. Murabbiyah beliau itu berarti. Murabbiyah. Berarti sebagai pengasuh anak-anaknya di rumah, ya, sebagai pengasuh anak-anaknya di rumah. Itulah kira-kira perbedaannya ya secara singkat seperti itu. Sehingga itu sebagai ya tadrij ya, sebagai kalau ustadz itu sebagai titel ya, sebagai gelar umum, tapi kalau mudaris meningkat ke muallim, meningkat ke murabbi, dan meningkat kepada murabbi, maka rububiyah gitu kan istilahnya itu. Kalau dalam tauhid itu ada tauhid rububiyah kan. Jadi bukan hanya menyampaikan ilmu, cukup sudah tutup buku pulang, bukan. Tapi meningkat bagaimana memperhatikan anak. Jadi rinci, oh satu anak ini seperti ini karakternya. Oh, setiap anak mereka ada catatannya masing-masing. Itulah sebenarnya yang bisa menguatkan pendidikan Islam itu seperti itu. Semestinya gitu ya. Tapi kan kita mungkin banyak kan hanya berhenti di mudaris saja gitu ya. Atau paling banyak ya mu'alim gitu kan. Belum sampai pada murabbi gitu. Murabbi. Kenapa? Karena kita anggap anak didik itu ya seperti ya layaknya anak kita sendiri. Itu kalau sudah murabbi seperti itu. Nah, tayyib. Itu keunikan bahasa Arab memang seperti itu. Jadi diberikan tingkatan-tingkatan ataupun penggunaan kosakata yang sangat beragam. Tayyib, Allah taala adab. Naqtatimu dirasatana fi hadzal sabah bi qiraati alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah barik fikum. Jazakumullahu khairan.